Lang ma langle mati ko sarmen lo. Langlo ti, non non ke laso open challenge apotsi news along ta langlo lo. Laso alam ti ko sarmen. Itum Karbi Anglong ke laso open challenge, laso press meet kedo, laso alam klar kachipi, lason thom thu ke jut masi jut jelo ho. Oi. Ba, a city na news channel along kelang ta laso alam. Kopi anse tong ke-ong arlo ne. Ba, ko tong di kopisi kelang arlo ho. Po, marang punji te varve pin. Eh, ko news kelang ju, arong dong si. Mo la darang ni na ho. Tomo chidurong angko. Oi ta. Nang ke news lang ma langle mati ko sarmen lo. Langlo ti, non non ke laso open challenge apotsi news along ta langlo lo. Laso alam ti ko sarmen. Itum Karbi Anglong ke laso open challenge, laso press meet kedo, laso alam klar kachipi, lason thom thu ke jut masi jut jelo ho. Oi, tema ko tong di kopi tong ke-ong arlo ne, kachoklem dun ta kachoklem le ko. Laso alam lo sita ili Karbi atum ta news channel dokok si lo ko, pu asonte ili ta ajat alam theklong lo. Oi ko, la news channel abitung atum aphan ta choro re un-e ho. Latum si ajat abirta ta nangvanpi lap titilo. Aphrang aphrang ason news channel ave pu asonte ili Karbi atum ke po ma charnu rokji bon ko di. Oh, pu asonte bang konat mona aso atum si nangcherai lap po. Kopu tong la Karbi atum ta news channel kepadokok lo ne lasi lo. Pu asonte itum ke ajat abirta ta chinine lo ko. Koson ra ko chinam ta laso adoi ahoi alam ke ingsamri nang nak di. Kopi nangthan mati ko sarmen. Karbi Anglong ke press meet kedo jojelang pulo mati. Itum a-CM ta dodun jole ko di. Alam ningje chot akam keklem kle-det titi le ko. Mai ko itum Karbi Anglong a-CM ke ahem kachikimtang te lang ta ho. Mo chikimtang det si dunji ta ho lake. Ba ko mo ahem chikimtang det kedun ke Karbi Anglong longle kejut rangji bo ko. Konatsi Karbi Anglong longle le kejut pura nang ta. Bang CM kaningje ningje Karbi Anglong longle kekomji kali kebat thu pusi ko. Nasi adoi ahoi le kelang lang ma. Nangpet ong longle kam ong putangdet le CM kaningje ke. Ba pute CM sir along ke longle pakam a-machine dolo bo ko. Dolo bo ko lasi bang an longle ahoi nangkepet nangka dodun joi tangdet le. Ba pute longle pakam a-machine chohang dam thu meme le ko CM sir along. Po mane itum hem korte do amat longle kave chithi sai lo. Hang damde noi la along dolo. Hang dam lang ko ni po pen longji mene mena. Uf, non along kagorom ta he, konat pirthe lo ma ho, o kedo damji. Nai gorom re ma ko sarmen. Gorom re de lang ma, ani ok arlo ingjir vok lo. Ani ta po mat nephan angtan nangpaso chet bon ko po mat gorom luk luk te le. Po mat ingi alang nangiklo ta litar pho thirok an an doi ho. Bike ko nang-i ke litar pho thirok avi bo ko, pacho bike ko nang ke. Lahai ke dolo ti nang ta, i ko mani ta. Dalang chinong rong ho gorom ong. Nalo ko chingdun dam ho. Lang rong he ko. Monit doji bo ko. Padang mati ko monit ta bang nangkephang ok si la nangchingdun thai po. Dante damang ho. Ko ni sup piji mai me ko lang chingdun ye den ta. Konatsi kesup mati ko nang ta inglong lang roi le. Alang aso si lo, arni aso si lo ho vang oi, dam le dam. Pini ke chinglong lo son charni plak po dore ji ko sa la kagorom ta. Chinam ta mo arni kangsam lang ko de. Eh, tum arni so ong ko. Okorjang atum lang chinglu chulang le, chinglu le nai atum ta. Ikon ta ni ko okorjang tu, udah chinglu hit kon ta. Ave le tika, mo adim le pali na. Dante nangsi panglen thura le. A few moments later. Ah, kachipang, te bu ko la ta ke, ne kachinglu hit ko. Puan, pin le kachirak ni ni. Oh, damang da. Choklo tiko chinglu nang, ladak la pulo thirak nang lo. Chiplang tiko nang chinglu de chinglu de thirak ong ne kedam po. Gorom ong tiko ho chinglu kangpi na. Ha chinglu nang ko na ne kedam lo. Vang nang tiko ho chinglu kangpi na, kagorom le kagorom pen. Ha chinglu nang ko na. Mai ko phone nek phone ong ko lang chinglu dam ta. Ba ko gorom din mati ko nang ta lahai kedo bom po. Hadi phuli dam oi ho, hapen beng long beng lang sai deli po kachili ji. Nang ke non ladak lang chinglu si ketheklong chot lang bo, nang ke hadak le theklong lok te hadak masi krep phit tai lo he. Apot ta arloso atum lit chet bon ko di. Po mat hapen beng long beng lang chi ira de ti kopi pi ko chonghoi hoi lo ne. Ai ko nang rong aso kali inglong aso cha di le ko di nang. Kagorom apot lo ko bang ta. Thirak mi bon ko di sarmen. Ai ko kopi amonit lo ma ko nang, nang ning arlo nang lutthur si nang sapha nang lang bon ko nang ha. Non lo ma kai ke lason sai delo tiko tong dik, mo nang arloso chingki lote akeng amek angpram do ma ave ma nang theklong lapu. Ati hapen sai dik ko kachi-i, i pharo mesen ko la. Ai ko sarmen nephan ateng pute cheplang ple ko lason arloso ke. Mo ne en de seta lason arloso aphan ke chohai un-e ko ne ke. Bai ko nang ta ne ke alam si nang kethan chot padu nang abang ke enthu et ta kachebohong angdeng anta le thu et la he. Ba ko monit kematha ketong tong ta he. He ko nang along ke 5G akai mati ko lasi kematha ta fast ra lo. He ko matha tong ra ma mo ke nang ta open channel nangkok ma ho. Nang dan ne ko nang laso open channel alam ke. Itum a-channel la 3K kele po chini ma chinine ma. Mo ok lang chodun nang dana. 3K kele po ko tong dik bo prap pan do ko. Prap olo sita ning oya son dokok lo tiko. Kopi apot mati ko tong dik ho. Itum ke upload video ko kelang melo ne kelang melo ne ko melo nangpi bang ve dari tiko. Lasi ne video ke mana thekthek talo ne ke. I ko tong dik lapu-an vera lam ke nang chipa-oi nang nilo. Comment kedo do vera choklo la. Nang kelang arap do do ura choklo ko itum ke. Ha ong lang chinglu rong rong ke. Ladak ke madu ko tang ta velo.